bia ŋu muc kɛ thɔm. Cä bi jany kä live video. First, bɛ yɛ ner yɛn i̱ diaal kä Uganda, bɛ yɛ ner kä Kenya, and then bɛ yɛ ner kä Ethiopia, bɛ yɛ ner kä Sudan, and then bɛ yɛ ner kä South Sudan. Bɛ yɛ ner kä Libya, bɛ yɛ ner gua̱th diaal kɔn tiathin. Bɛ yɛ ner kä America kɛ run waŋ, ɛ saa 7 kɛ run waŋ kä America mɛ. Walɛ mɛ, yom talata. Cäŋ kä 3 kä pay 3, cäŋ kä 3 kä pay 3. Bɛ yɛ ner yɛn i̱ diaal kɔn in ti cia ben mocä ŋä kɛ thɔm. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Nyɛ puɔt ruac, mal ma diet, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyɛ puɔt ruac nyuɔn, mal ma diet, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gat Kuɔth Ker, mal ma diet, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛr kɛ mal a gua̱th ni kun diaal. First, walɛ mɛ, historical day kä kɔn diaal. Gua̱th ti kɔn cɛ baath thi̱n. Gua̱th ti kɔn cɛ thiaŋ thi̱n. Historical day kä White Army. Kä Nyabor jiɔni diaal. Cɛ rɛ mi ci man White Army cɛ bä raar a wɔn. Historical day, cäŋ tariɛk mi gɔaa, historical day kä kɔn diaal, kä kɔn Nuɔrä. Ram mi ŋäth Nuɔrä, without no party, without no ca wä nɛ nɛ, takɛ party mɛn cɛ ner yɛn diaal. Kɛ part ni kun diaal ti a thi̱n, yɛn Nuɔrä diaal. Accept ji̱, a ji̱, lap ji̱ kumɛ, ca ilɛr kɛ malɛ, kɛ wä thi kɔn malɛ, thi kɔn mal kam ni kɔn. Ni cuat mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa, thi kɔn malɛ, yɛn ji̱ kumɛ. Ram kum bɛ bi liŋ, bɛ bi liŋ, bɛ bi go̱n mal wä ma di wä ŋu mɛ lat kɛ. But Nuɔr la ba kɛ wä ba bi liŋ ni wä dhɔr wɛ di. Bä kulɛ wä kä historical part nan bɛ ŋarar. First, ji̱ Bentiu wä ni mi gar bulä wä kɛ gɔw. According to my information, thilɛ ram mi ca i̱ bi mɛ tɛk ram mi cieŋ jɛ kä malumat ŋu mɛ lɛ rɔ liɛŋä ni kɛ guɛyɛ ni kɛ kä social media cɛr mi gui̱n a diaal kaŋä ni gɔrä kä. Kɛn ji̱ White Army special, White Army kaŋä ni gɔrä kä kɛn kaŋä lɛ rɔ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ca rɔ bi yuɔr kä duɔr mɛ ka tharɛ ka in jɛ kɛɛliw. Kɛl nɔnɔ, cɛ lan cɛŋ na wä tɛ ko̱r, kä Bentiu, kä Mayom tɛ ko̱r, rɛy Mayom thɔŋ mi tɛ ko̱r. So, but thilɛ tafasil ti ci ni ben kä ŋä, kä gaat Mayom. Ti kɔn te rɛy ko̱r thɔŋ mi, ti nhiam ko̱r. Anɔnɔ bä ruac kɛ mɛ ti nhiam ko̱r, cɛ bi lan ni ruac ni lɔ, bi lan ni mɛ ti nhiam ko̱r. Rɛy lɔ kä wä ni mi, ni ɛn biɛt idan ni ci biɛt kɛ na kä tɔt. Thilɛ move mi di̱i̱t mi ci ni tuɔ. Dɔŋ na rial rɔ kɛnɛ. Anytime dee rɔ nyɔk kɛ tuɔ kɛ duɔ mi gɔaa. Mi kɛ tɛ mi dee tɛ mi dee nɔɔth thin rɛy Pan Gak bä kan ni bi̱dä. Thilɛ mi cɛn ni liŋ a gɔaa. Kä Makal tɛkɛ intention, mal mi di lɔŋ man Nyabor Jɔ. Thank you so much for reminding us kɔn diaal ci kɔ ker kɔn gaat ku diaal. Manɛ guana gaat ku diaal ci ne ker kɛ good news ti gɔw, ti ci lat ɛn walɛ mɛ, which is historical day. Ci lat ɛ walɛ mɛ. Thank you man Nyabor Jɔ. Kä Makal tɛkɛ intention ka mɛ tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ, but ca bi wä thin, bä lanɛ mɛ tɔt thin. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kɛ kɛn tɛt. And then ci Paromi cɛ ko̱r, cɛ rɛ mi cɛ ŋuɔ kɛ ca kueth ja̱a̱ŋ inan rɛy dulä, cɛ ku jiɛ rɛy dulä. So, but kɛnɛ kä tension kä diɛn tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ rɛy Makal. So, ŋänɛ banɛ guɛy ni ɛ kɛ ko tɛnɛ la ruac riɛw du ji̱ raan. Ɛ ji̱ thɛ kɔ wi̱ni mi te wandu, mi te wa radio kulo wuc. Can dee wula nɛ nyin kiɛn tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mi kɛ kɛ ni rom, thilɛ mi naŋ kɔn thin. Ko kam diɛn guɛy ni nɛ mɛ te kɔn ni, mi yieth kɛ kɔn, kɛn diaal kui̱ kɛlɛ. Jɛ nan banɛ guiy ni jɛ. Ŋä la guɛy ni mi nan te, mi te nhiamdɛ. Cu mi nan kɛ bi nhiamdɛ cɛ la go̱o̱r dee ruac thin. A kɛl kä nyin tëkä dɔtɔ ti teŋä a ruacɛ kä mi nan ŋɔŋä. Mi nan ŋɔŋä na diaal, du na diaal, but mi nan ŋɔŋä jɛ la diɛɛr thin min däk ciendä. Kɛnɛ gaat kä kɛnɛ gaat ma̱a̱rä jɛ la ruac ithin. First kä yɛn, particular kä gaat Ji̱käny. Jɛn bä ruac thin walɛ mɛ particular kä gaat Ji̱käny. Kä Nasir is a historical day biaŋ la palɛ kä by kendin. It's a historical day mi ca lar mi nanɛ mandit, man nya burjo. Cɛŋ mi gɔaa banɛ tim nɛ wunɛ nɛ, mi ci tuɔ duɔr kä Nasir. Cɛŋ dan nɛ tɔy kɛ tɔr gilɛ. Jɛn cɛŋ mi cɛ kɛ walɛ. Cɛŋ kä diɔk walɛ mɛ. Cɛŋ dan nɛ tɔy kɛ dämandan nɛ tɔr gilɛ kɛ ciö nuɔrä kɛ ciö nuɔrä dial ci tɔr gilɛ cɛ tɛr ni ko̱r mɛ ko̱r. Yɛn ji̱ Nasir kä rɔ̱diɛn, tɔr gilɛ. A jɛ ram mi dan ni tu wunɛ nɛ bi duŋ jäŋ ɛ bɛ ga. Kä kɔn kɛ jɛn 2025 ci wa. Ram mi tu jɛ wunɛ nɛ ɛn duŋ jäŋ ɛ ba ga kä Upper Nile, Greater Upper Nile, ɛ tɔr gilɛ. So cuɛ ga as a White Army, kä cuɛ lo̱ as a ŋuɛt. Ɛ kɛl mɛ banɛ kueŋ nhiam, kä banɛ kueŋ palɛ, kä banɛ ji̱ dhɔaarɛ kueŋ palɛ, kä banɛ cie manɛ, banɛ man di̱t, banɛ kueŋ palɛ, man tɔr gilɛ. So cäŋ mɛ historical day kä kɔn, kä wunɛ ni, cäŋ tɔr gilɛ, banɛ jɛ jakä wä kɔn diaal, banɛ jɛ remember, banɛ dämandan tɔr gilɛ, banɛ jɛ remember kɔn diaal, which is kä banɛ kɔn Nasir, banɛ jɛ jakä wä, banɛ jɛ acknowledge kɔn diaal wä, mi wur wä la bä, banɛ la nyuɔnɛ, and then banɛ jɛ tim, cäŋ mɛ bɛy, kä cäŋ mɛ te jɛ luay ba de cäŋ te luay ba kɛ wä, ca jaŋ ca nyuɔth wä nɛ nɛ gaat Nasir kɔn, cakɔ bi la yak jäŋ. Ca nyuɔth gaat Nasir kɔn cakɔ bi la yak janɛ. So, jɛn dan ni ca nyuɔth gaat Nasir. Ɛ kɛl kä ti buɔ̱m buɔ̱m kä ti a nyuɔth ɛ gaat Nasir. Kɛ raa la kam jɛ credit dɛ. Ca credit ni diaal, ca bä naŋ ni diaal. Cäŋ mɛ ci na diaal kulɛ bä kerɛ, kɔŋ ɛ tuɔk gaat Nasir ba nyuɔth na ɛ wä jaŋ tɛk ɛ mɛ lɛrɛ. Kɛ kɔ la kam na raan guanan ni cɛ duɔr tuɔk thin, kɛ guanan ci duɔr cɛ tuɔk thin. Ɛ Nasir bä, ɛ jɛ nan tekɛ Nasir Declaration bä mi dan lɛl kɛ, mi kac na raar. Nasir cɛ pay tuɔŋ walɛ, jɛn ɛ tuɔŋ nɛ nyuɔth nɛ, kam nan kɛ jaŋ, kam nan kɛ jaŋ, cɛ rɔɔdɛ bi lut. Kuɔm kɛ na SPLA, mi gak kɛ jɛ Riek Machar, gak jɛ kɛ Nasir. Mi gak jaŋ, gak Garaŋ, cuɛ Garaŋ, cuɛ gak kɛ Nasir. Kä mëë dan ɛ ca wun cɔalɛ Salva bä ga ɛ tɔr gilɛ ga jɛ kɛ Nasir. So those two things cuɔnɛ kɛ la pal ni ruëë mɔ ɛŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. These two things cuɔnɛ kɛ la pal ni ruëë ti ca lat ɛ ji̱ Nasir. Mëë ga kɛ Garaŋ, ɛ Gar Machar, ɛ Doctor Riek Machar ga jɛ kɛ Nasir. Cuɛ ga kɛ Nasir, cuɛ kac raar kɛ Nasir. Mëë ca lɛ bä ga, mëë ci a Kiir ca bä ga tɔr gilɛ, cuɔ bä ga ni kɛ Nasir. Cuɛ ruac Kiir wun ni ca ni bi ya jaŋ, cuɛ ruac jaŋ cuɛ bä ga, ca ga ni kɛ Nasir. So bi raan bi cɛrɛ mi dun tit, kä bi raan bi cɛrɛ kɛ mi wun ni ɣä, mi jiɛ, but mi gɔaa kä history kä wun ni historical, gua̱a̱ na ni ca duɔr ca ga thin. La gua̱a̱ ni ba la lat kɛ. Ca raan bi mac kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ba thuk duël ba ka̱m cuɔ̱ŋdɛ, thuk duël ba ka̱m cuɔ̱ŋdɛ. Cɛ rɛ kɛ mi la buɔt kɛ pan gak ɛ gua̱a̱ŋ ŋun. Cɛ wun ni, jɛn gua̱a̱ nan ca can, lakin gua̱a̱ ci nuɔri nyuur thin bɛ la ko kam mɔ, bi na la rum thin. Cɛ duth ko pan gak ɛ gua̱a̱ŋ ŋun kɛ wun jɛn gua̱a̱ dan ba dustur ba bɛ la thin dustur nuɔrɛ. So kam kɛ jɛ tariɛk dɛ. The same thing kä Bentiu, ɛn wun ni, ca la ti Bentiu, mɛ wun Bentiu puɔ̱nydɛ, kɛ 80 ni ram ɛ ga nuɔrä kä Matip, cu gat nhial ni Matip, cuɛ jaŋ cuɛ ga, cuɛ tuany rɛ ja̱a̱n, tɛkɛ isor dɛ bä gat nhial ni Matip, mɛ cɛ lɛt rɛ Bentiu, mɛ cɛ jaŋ kiɛ ga. The same thing rɛ lɔkä, tɛ gat duel, kɛnɛ gaat manä, kɛ mëë dan kɛ mëë gak kɛ jaŋ kɛ 83, wun cɔal Gai Tut tɛkɛ history dɛ, kɛ mëë ga Jalap, Jalap yuɛ ga, kɛnɛ gaat man kɛɛl, and then cu Gai Tut cuɛ ga. So ɛn ɛ gua̱a̱k kä kɔn, mänɛ Both Diu, rɛ gan wäär cu Both Diu cuɛ lar nɛ nɛ, dhɔr mɛ ba da̱a̱ cäŋ kɛl, bi nuɔrɛ bikɛ la, bi Junubin bikɛ la independent. So ɛn ɛ gua̱a̱ tɛkɛ historical mi cɛ duɔɔr, ci duɔɔr cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä kɔn Nuɔrä cuɔ la guɛy ni wun ni di raan ca dee kam cuɔni yɛn gat mi tɔt mi kui̱ni yɛn kä ji̱ bi yɛ kam cuɔni cɛ ŋa̱ ram mi di̱i̱t bi yɛ kam cuɔni jɛn bi tëë dan bä kulɔ nhiamɔ. Cu cuɔŋ muɛŋ kɛ tham cu cuɔŋ ran cu la mayi. Kɛ wun ɛ kä mi ca kɔ la ni wal mi wal kä mi wal kä mi cɔtɛ mi cɔtɛ. Every generation tɛkɛ hero dɛ kä tɛkɛ leader dɛ. Any generation tɛkɛ hero dɛ kä tɛkɛ leader. Cɛ kɛ tɔr gilɛ hero duŋ White Army mi gaa jaŋ kä mi ci jaŋ gaa kɛ time dan. Ci jaŋ cɛ wen ni derɛ gaa Nuɔrä kä Nasir kä rɛy Nuɔrä derɛ kä ya. Tɔr gilɛ cɛ state soon cɛ state stood cɛ lar ni ŋän ca gaat marä kä ca marä ca kɛ bi ya. Ɛ tɔr gilɛ cɛ wee ca marä ca kɛ bi waŋ ta̱thi̱n kä ca guarä ca kɛ bi waŋ ta̱thi̱n kä ca gatkɛ ca kɛ bi waŋ ta̱thi̱n ɛ wur jaŋä. So ci tɔr gilɛ cɛ nɔnɔ cɛ ga. Kä rɛ naŋ kɛ politic ɛ kɛ wä go̱r ɛ guɔr. Tɔr gilɛ kä rɛ naŋ kɛ politic ɛ go̱r ni position. Kä rɛ wen ɛn ŋän mɛ ta̱a̱ kɛ guɔr ɛ ba guɔr ɛ ku rep ɛ ku nyiey na bä ko̱r ka cuɔ̱ŋ wa ŋä jiɔ ca i̱ moc kɛ guɔr. Kɛ ba ŋä jiɔ käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ ba i̱ moc kɛ guɔr cɛ lo. Cɛ lo duŋ guɔrä cɛ tɛɛr ni duŋ cieŋ kä wä gaŋä ni cieŋ. Ɛn nɔnɔ jɛ na ni nɛ mi muc tɔr gilɛ mi muc jɛ credit kɛ wä nɛ nɛ ra la kam kɛ jɛ credit kɛ wä cɛ duɔr cɛ ga cɛ wä ŋän cɛ go̱rä guɔr. Tɔr gilɛ ɛ mɛŋ kɛ tham cɛ go̱rä guɔr. Kä cɛ go̱r ni wä nɛ nɛ ba lia. Kä cɛ go̱r ni duŋ go̱r ni wä ba lia dee wä ko̱r ku tɛ dee ra tɛ jɔw ko̱r but cuɛ tɛ nhiam ko̱r. Mëë tɛth nhiam ko̱r nhiam gan manɛ diaal. So it's a time for us to remember. Banɛ jɛ memory mɔ gɔaa banɛ jɛ liɛl tɔr gilɛ. Kä banɛ jɛ tim kɔn diaal jɛ ni bɛ ŋa̱raar. Ŋän busy lɔŋ cɛ rɛ mɛ cia nɛ ni nhiam ni mɛ ŋän busy. Ka ti ŋuan ti lɛtɛ. So dɔŋ kar ŋän nɛn kɛ jɛn juɔk ci pay wä kɛ liw. Puɔ̱nydɛ puɔlɛ thilɛ mushkila ca i̱ bi jiön nɛ puɔ̱nydɛ tɛm mi te thin puɔ̱nydɛ puɔlɛ. But cɛ lɛ kat nɛ break kɛ tɔt ku yio̱n nɛ tëë kɔn nɛ ci tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ti nyin ŋuan tɛkɛ ups and down but cɛ kɛn kɔn la kap kɛn kɛ rɛy tëk ko kor la tɛkɛ ups and down kä anything rɛy tëk tɛkɛ ups and down. Rebecca Gatbel mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Anything tɛkɛ ups and down. Kuɛ share video, share jɛ, share jɛ. Share video. Share video dan. So this is how things are going. Jɛr mɔ wee ŋɔa nɔnɔ. So bakɛ ba bɛ tim ni dämaar. Dämaar mɛ tɔt kɛ dämaar kui̱ kɛ dämaar ba bɛ tim ni jɛ. Ɛ kuɔr wa yami nɛ tɔr gilɛ ba bɛ tim ni jɛ. So dundɛ tim. I'm doing very good, sweet B, I'm doing very good. Wɛ adi kä London. So ba bɛ tim ni dämaar ni tɔr gilɛ kɛ wä cäŋ dan ni tuɔɔk kɛ wä dɛnɛ bɛ ruac jɛ mɛ bɛ ga. First ba lan ti gɔw kiɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw raa la lat kɛ ni gɔcku. Mi ci gua̱a̱du ben kä wä ba yi tim ba lan ni gɔcku. Tɔr gilɛ is a very strong man. Wurun bum. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛ wä ca mɛnɛ ca kɛ binä nhiamdɛ kɛ ca gua̱nɛ ca kɛ binä nhiamdɛ. And that's where we all of us kɔn diaal. Ben kɔn kɔ banɛ bi tiɛm. Kä canɛ bi wiɛ ban tim ban ko jɛn a hero. Ram la rol kɛ duundɛ. Ram mi ca pär kɛ nä baŋ. Ram mi ca pär kɛ nä baŋ. Ca wä kuany piny. Kuec kɛ mi nä jɛ la rol kɛ na bi na wä gar kä ran kuil nä ŋu gar kä mi kuec kɛ mi nä ran. Bi na kulɛ wiɛ. But ci na la wiɛ kɛ ram mɔ hero. Ram mi gaŋ na mi gaŋ ni cieŋ. Mi tɛth kɛ wä gaŋ ni cieŋ ci na la wiɛ kɛ jɛ. Ci lɔc na la jiɛth alɔŋ kɛ wä la tɛth ni lɔc na kɛ wä cɛ mi gɔaa cɛ lɛl. Kä ba kueŋ kä history wun ni ram mi mi dan wurun bum cɛ mi gɔaa cɛ kɔ lɛl. And that's why ɛn wut mi wut kɛ ji̱n ŋuɛt la gur ni wut ba bi tekɛ tariɛk bi tekɛ history mi gɔaa mi bi la rɛy dhɔarun. Ci la gur ni ba liak ni ji̱ ji̱n buɔc gur ni ba liak ni ji̱n wurun bum ji̱n wur mi guel. Ɛn ɛ ŋuɛt la gur ni wut dee liak ni jɛ dhɔriɛn mɔ ɛn ŋa kɛ thäm. Kä kuɛ share video dan share jɛ do ci share cɛ lɛ wä piny alɔŋ. Kɛ video te ci wä ci sharing dun cɛ wä piny ca share gɔaa share video ko la wä kɛ nyuɔth. Guic ran ca video ni ca kɛ share thin. Ca video ca share thin. Ji̱ rol bucnä share video dan. Ɛn hero di la kɛ dup ti nyin ŋuan. Di la bɛ hero kɛ luäk, di luäk, di la hero rɛy ko̱r. Di la hero gua̱th ni diaal. So di la hero gua̱th ni diaal kɔn in ti luɔr kɛ rɔ̱diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, hero cɛ gua̱a̱kɛl. Ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔ. But ŋän special kä Tɔr Gilɛ, a special day. Kä ŋuanä kä Nasir, a special day. Nɛnɛ wɛ kä gaat Nasir in sifa kath lat kɛ Nuɔrä in a special way. Wɛ kä gaat Nasir. It's good. Kä kɔn diaal. Ka ni jɛ message bɛ lɔ share ni walɛ. Bɛ share ni walɛ, bɛ lar kɛ news thing ni walɛ kɛ. Mɛ tɛ kɛ news ti gɔw ti wä piny, dhɛ ral a gɔr kɛ ŋä kɛ Messenger kɛ bɛ kɛ bany ŋä kɛ WhatsApp, then bɛ kɛ bɛ mat kɛ news. Tɛ kɛ ram mi share gɔr kä, I think ɛ Messenger, but ka yɛ jɛ kɛ WhatsApp. Bɛ lɔ wä share ni walɛ, ka yɛ jɛ. Dɛ ram mi ci ŋuan news ti gɔw, but cakɛ nɛn. Kä telephone in, telephone dä min de diɛn cɛ tekɛ riɛk. So mɛn Messenger, but telephone de diɛn gɔaa Messenger la bakɛ bɛ share thin kɛ Messenger kɛ telephone de diɛn. Jakɛ bakɛ bɛ share kɛ telephone de diɛn kɛ Messenger. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ. Kä wunɛ nɛ ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. So jɛ nan di lar yɛn nɔ kä ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Te wee muɔnɛ mɛ a jɛn wä bi te bi la hero, bi la ram mi ci dhɔr yɛn lɛn kä. Cäŋ nɛ ciëndu yɛn a gaat ku ji̱n hero mi lɛ ti nyin ciëndu kɛ duɔm mi gɔaa la bi hero ciëndu. Cäŋ lɛ nɛ nyin cieŋ kä cäŋ ji̱n nyamä lɛ nɛ nyin cieŋ bä la bi hero ciëndu. But hero ko̱r, ciɛ ta̱a̱ tekɛ Tɔr Gilɛ. Cɛ lar kä Nuɔrä diaal, cɛ lär ni jɛ kä rɔɔdɛ kä cɛ lär ni jɛ kä ciëndɛ. Lär ni jɛ kä Nuɔrä diaal, cɛ lär ni jɛ kä ji̱ Nasir. Nyuɔth ni wä jɛn a kɛ mia ben. Nyuɔth ni jɛ jɛn a kɛ mia ben jɛn a ni teti pany cɛ wä Pan Gak. Cɛ jiɛn yɔ Pan Gak. Ya nyuɔth a Tɔr Gilɛ gar jɛn a kɛ gua̱n tɛ̈r mia ben. Cu na ŋa̱c ni wä dɔŋ a gua̱n tɛ̈r Nasir kä rɔɔdɛ. Dɔŋ duŋ ji̱ Nasir kɛ dɔŋ duŋ nɛ Tɔr Gilɛ. Cu na bi yɛn ɔ dɔŋ ci jiɛn wi jiɛn ŋuan nɛ Nasir kɛ waya mi ti kɔn ti kuɛn mi cu naŋ nɔ. But finally, tɛri fan ca bɛ ŋa̱c na diaal ca realize nu nɛ ciɛ duŋ Tɔr Gilɛ kä rɔɔdɛ kä ciɛ duŋ ji̱ Nasir kä rɔɔdiɛn nɛ ɛ duŋ Nuɔrä diaal. Cɛ Luŋ Cuk bo, cɛ Pan Gak cɛ bo, cɛ rɛy Bintiɛw cɛ bo, cɛ rɛy Lɔk cɛ bo, cɛ waŋ. So ɛn ɛ gaŋ kɛ Tɔr Gilɛ mi li̱w kɛ Tɔr Gilɛ. Ram mi kui̱cɛ mi dan mi ŋäcni wä dɔŋ ɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Tɔr Gilɛ cɛ li̱w kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cɛ nyuɔ̱th na kɛ gua̱n tɛ̈r jɛnɛn, ja̱ŋ jɛnɛn. Ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na cɛ ŋän kärɔadɛ. Ja̱ŋ bɛ gaat bɛ kɛ na. Ja̱ŋ bɛ män bɛ kɛ na. So cuɔ nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ cu tha̱a̱ŋ na cukɛ tɔy. Tɔr Gilɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th na wä nɛnɛ ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r an kä ja̱ŋ jɛn ɛ ben kä ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na, ja̱ŋ bɛ kɔn diaal waŋ, ja̱ŋ bɛ dhor kɔn waŋ. Ca nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ. Ba tha̱a̱ŋ na cukɛ tɔy, tha̱a̱ŋ na ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ ɛ ruac mɛ kuɛn nɛ jɛ. But finally ko ran wur mi lat ni cuɔ̱ŋ. La ba ji̱ bɛ jek kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl. Nakɛ ji̱n kɛ cuɔ̱ŋdu, li̱w kɛ cuɔ̱ŋdu. Ci Tɔr Gilɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä cɛ nyuɔ̱th naath wä nɛnɛ jɛn ɛn ɛ latdɛ ɛ cuɔ̱ŋ kä wä ja̱ŋ. Ɛ gua̱n tɛ̈r an kä ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä kɔn wär go̱o̱rä juɔ̱cdan kä South Sudan. Ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn jakä slave, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn ya, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn cam. So Tɔr Gilɛ state stood kɛ wä nɛnɛ bɛ thuɔ̱k kɔ. Ci mani mëëdan ca bɛ liŋ ɛ Nuɔrä diaal. Thäri pany cɛ rɛy Lɔk kä cɛ waŋ. Cɛ rɛy Pan Gak kɛ bo dee walä kɛ dä. Cɛ rɛy Lɔk kä cɛ bɛ nyɔk cuɔth. Cɛ jiɛn cɛ rɛy Bintiɛw nɛ pany cuɔth jɛ. And then later on bɛ rɛ nyɔk jiɛn bɛ gua̱n diaal cɛ rɛy Gaajaak cɛ bo. So ɛn ilar kɛ Tɔr Gilɛ cɛ bä raa lap cuɔ̱ɔ̱ŋ. So kä raan mi cɛ cuɔ̱ŋ mi cɛ lar jɛ ram mi la cual kɛ mɔ hero kä la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ kä la lar kɛ duundɛ na diaal. Martin Luther King mɛ ŋot ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ na lar kɛ jɛ Martin Luther King kä America mɛ cɛ slavery cɛ wuc cɛ na cɛ kä ka̱m raar. The same thing yɛn ŋiɛn dun tɔr gilɛ. So nɛy ti ŋuan baŋä tɔr gilɛ ruac kɛ cu tɔr gilɛ lɔr la no tɔr gilɛ lɔr, but a ram mi ci na nyuɔth wun nɛ jɛn nɛ kɛ gua̱n tɛɛr mɛ a bi kɔn slave nɛ kɛ bi kua kɔn cam nɛ. Jɛn nɛ kɛ gua̱n tɛɛr mɛ cɔal a ja̱ŋ mi a ben nɛ mɛ bi kɔn thuk. Jɛn nɛ kɛ mɛ cɔal a ja̱ŋ mɛ bi man nɛ kɔn ŋuɔt. Jɛn nɛ kɛ mɛ cɔal a ja̱ŋ mɛ bi gua̱n nɛ kɔn ŋuɔt. Jɛn nɛ kɛ mɛ cɔal a ja̱ŋ mi a ben nɛ mɛ bi gaat kɔn nɛ bɛ dhɔr bɛ cuath bɛ na bɛ kɛ waŋ bɛ dhɔr bɛ waŋ kɛɛliw. Nɔnɔ kɔk a nyuɔth tɔr gilɛ. Koran mi cɛ duɔr cɛ lat hero ba kam cuɔndɛ kä ba lat kɛ history dɛ wä ramɛ mi cɛ lat jɛn. Kä ramɛ cɛ na kam raar ri kä mi dit koodi la liŋ ca ran kam raar. Lat nɛ kɛ ti kɔn guɔr kɛ jɛ kɛn ciɛ manɛ. So nɛnɛ ciɛ nyɛn first day kä ciɛ nyɛn dɔŋɛ first year. Mɛ banɛ jɛ lɛl gola ɛn memorial dɛ kɛ wä tanɛ gola. But cieŋ ran bi na nyur kä South Sudan. Kɛ rɛy nuɔrä ba gɔ̱a̱r piny history tɔr gilɛ ɛn wä tɔr gilɛ. Jɛ ram mi nyuuth ja̱ŋ ba gɔ̱a̱r piny nuɔrä. Ba ŋi̱n ka duel gɔ̱rä mɔyɛ ŋa kɛ thäm. Kä ba ŋi̱n ka duel gɔ̱rä ram mi kɔn duun jäŋ nɛn. Ɛ wur mi cɔal ɛ tɔr gilɛ, tɔr gilɛ mɔ wur Nasir. Tɛkɛ ba nyuuth gaat ko gaat ba ŋi̱ wur bum bum gaat ca ŋi̱ wur dual dual. Gaat ca la ŋi̱ kɛ wur na liŋ ŋi̱ kɛ gaat kɛ history mɛ ŋi̱ kɛ wur bum ko bi gaat rɔ kulɛ guiy bɛ buɔm cɛ kɛ ŋuɔ dan. Bikɛ la bur ŋän bä buɔ̱m bä ciɛ kɛ tɔr gilɛ. Bikɛ la bur ŋän bä duɔl anɛn bä ciɛ kɛ tɔr gilɛ. Bä duɔr guiy ni nɔnɛ bä la ruacɛ nɔnɛ bä ruacɛ bum bä nyin a bum bikɛ rɔɔd kulɛ bum ni la nɛn bum gaadɛ wi ŋi̱i̱ kɛ history ram bum. Ca ŋi̱i̱ ni ka history ram dual ram ɛ yuɛ ko dual kɛ yuɛ ko bar ni jɛn bum gaadɛ jɛn ca gaat ŋi̱i̱ nɔ. Gaat ŋi̱i̱ kɛ history ram bum. Wur mä bum, wur mä guäth, wur mä ruacɛ bum, wur mä tɛɛr ko̱r mi cualɛ ŋu ba kɛ kul ŋi̱i̱ kɛ jɛ ko kɛn ba dhɔr ku luaŋ ga̱ŋ kɛn. Bakɛ jiɔ raan mi cɛ tɛɛth kä cɛ dhɔr kaŋ ci ta̱a̱ tekɛ tɔr gilɛ. Ji̱ ram na bum ni ji̱ rɛy gan kä ji̱ ram bum ni ji̱ rɛy wunä bi gat rɔɔdɛ kulɛ com. And that should be in a history kä nuɔrɛ. Ko nuɔrɛ la pal kɛ hero ni kiɛr wee ba ram ci na lɛt kä duɔr ba kä bar kɛ ram kɛn la lɛt kä duɔr. Bi ram na kɛn lɛt duɔr ba ram ŋu de wä liak ni ŋu ca liak ni jɛ la kam kɛ ni jɛ cuɔndɛ. Different bi ram liak kɛ ni jɛ kɛ ram kam ni jɛ cuɔndɛ. Ŋän ni ta̱a̱ ni kä pan ka tɔr gilɛ tɛn kä Nasir ba mi liak tɔr gilɛ lo̱k ŋu cɛ duɔr lɛt. Cɛ lɛt kä nuɔrɛ cɛ lɛt kä rɔɔdɛ. Different ram ci duɔl lät kä rɔɔdɛ ka ram ci duɔl lät kä nuɔrä. Tɔr gilɛ cɛ lät kä nuɔrä. Cɛ ya nuɔrä cɛ nɛn. Cu wun mi ti kä Bentiu mi ka ji̱ liak. Ɛ wä mä thim mi ca nɛn kä ji̱ mä ka liak ni ji̱. Thim dee liak ni ji̱. The same to kɔkɔ kä social media. Ca rɔɔdɛ bɛ liak ni dɛn ca bɛ dɛn ca mɛ lɛl no. Bi la rɔɔdiɛn cɛn kɛ dee tɔŋ imɛ kɔ lɛl. The same thing. Man nya bor jo cɛn kɛ bi la rɔɔdiɛn man nya tɛ cɛn wɛl man nya bor jo cuɛ mɛ kɔ lɛl cuɛ mɛ kɔ lɛl. Ba la history. Ba la man. Ba man la jiɔk ɛ com rɔ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ nyandɔw com rɔ ci medan nyam yal nyandɔw cuɛ mɛ lɛl. Man ma mɔ dial cuɛ mɛ kɔ lɛl. Man tëë kɔ la cuŋ mi te na ko̱r ɛ nyaŋu kɛ nyaŋu kɛ bakɛ lat. Wun ɛ bɛ ba wun tëë kɔ la cuŋ mi te na ko̱r ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Cɛ lo ni wä ji̱n kir cuɔ̱ŋ na kɛ ya ignore ni wä ram na ci tekɛ front line. Cɛ jɛn. So min dee lar cɛ jɛn tɔr kɛ rɔa dee tɛr ko̱r tɛ gan man tɛ a ko̱r tɛr kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ɛ dämanɛ kaŋ ma kanɛ ŋut ɛ tekä kaŋ ma kanɛ dɛŋ ŋut ɛ tekä ɛ hero bä. Ɛ cɛ ko̱r cɛ tɛr ɛ wuri cɔal lual luak thok cɛ ko̱r cɛ tɛr. Cɛ ko̱r cɛ tɛr gat nyi ŋuan tɔ hero ni a ko̱r tɛr ba kul lar kɛn cäŋ kɛl ko̱r mi tɛn ɛ kɛ Nasir mi dan mi bi tɔr gilɛ kulɛ tɔy. Kɔk ni garara kanɛ kɔn ko ci ni mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ nɛn kɛ jaŋ. Kɛ gat kɔn kul bɛ ruac kɛ history kɔn kɛ tekä. Ti kɔn ba history ba kul lar kɛn ta̱a̱ tekɛ tɔr gilɛ mɛ ko̱r mɛ tɛ tɛr kɛ ko̱r. Ko Kuoth cɛ ni yɛ kɛ la naŋ kɛ la tɛ ram bi history kul lɛt. Ba history diɛn mɛ ka lar kɛn. Cikɛ la bä raar ciɛ mɛ ruac nɛmɛ. Cikɛ la bä raar cɛn wala bikɛ ben ba na bi jiɔŋ ni kuaŋ host ba raan ba bä host wä nɛmɛ ba bä jiɔŋ ni thank you kɛ mɛ cia lɛl. Thi ram bi ɛ ŋa̱c. Kä mä ka̱n jɛ bä lar kɔn bä mä ka̱n lar gaat kɔn tɛ wur ŋa tɔr gilɛ mi ci ko̱r kɔn tɛr. Thi ram bi ɛ ŋa̱c. Kɔn nuɔrä from this time la gɔ̱a̱r ni history dan piny kä gɔ̱a̱r ni nyin kɔn piny kä gɔ̱a̱r ni mäni kɔn ca ti gɔw lat mäni contribution ni kä America mɛ cu America mɛ yuɛ jiɛn kɛ liw cu na ti kiɛn yuɔr piny cu na dial yuɔr yuɔr piny kä America mɛ mäni Australia cu na yuɔr lɛn yuɔr piny cu na luɔk mäni mɛ cu ɛnɔ ɛn jɛn history mɛ ca liŋ kɛ nuɔr dial ni cu na mɛ päl cu na yuɔr kiɛn kan cu na yuɔr ja ɛ jɛn history mi go̱r kɔn ni. Kä America mɛ la ŋok raan yio̱w gatdɛ kɛnɛ gat yio̱w ti gɔr gat kɛ bɛ kä ŋok bɛ kä ja kä Uganda. Ni ciaŋ kɛn a kɛm ni gɔy kɛ ni social media ku gor gor baŋ ŋu mi lär dhɔr rɛy dhɔran. Ni ti kɔn te kɛm ni cu na kuɔth bɛl cu na kuɔth ni bɛl cuɔk dul cuɔk jɛ kä piny cu na ɛ kɛ la gor kä history kɛ wä cäŋ ɛ tuɔk duɔr. Mi ci riɛk nuɔrɛ cɛ tuɔɔk cuɛ cu na cuɔŋ di. Cu na cuɛ jal kɛl di. Cuɛ na riɛl mar from Bentiu to ni kɛ anɔ jɛ la go̱r kɛ ni jɛ. Cɛ jɛn ci na la go̱n ruac lɔɔr go̱r kɛ history. Go̱n history ba la kuɛn kɛ. Ba kuɛn gaat kɛ ba kuɛn i̱ kɔn kuec kɛ jɛ kɛn wun ni tɛkɛ mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ mɛnɛ kɛ pay mɛnɛ. Cɛ kɛ cäŋ kä 3 kɛ pay 3. Cu duɔ tuɔɔk kä Nasir kɛ mi ca tuɔɔk gaat Nasir kä kɛ niɛn tɛkɛ ni ti tɛl tɛkɛ hero ni nyin ŋuan ti tɛl. Gaat Nasir kä cuɔ dun jäŋ iwɔ luɔyɛ kɛn cuɔ lo̱ iwɔ bi ba burä bikɛ cop kä Nasir, Nasir ba waŋ ba burä. Cuɔ lo̱ kɛn wun ni Nasir ba waŋ jaŋ. Cuɔ lo̱ kɛn wun Nasir ba män kiɛn kɛn gaat kiɛn ba kɛ bä ŋuɔ̱t jaŋ. The same thing nɔ rɛy Lɔkä. But the same thing nɔ rɛy Pangak. The same thing nɔ rɛy Bentiu. Ca lo̱ ŋuanɛ White Army mɛ lo̱ kɛ rɛw diɔ ŋuan. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ciaŋ kɛ jɛ kɛ history ciaŋ ni America mɛ tɛkɛ mi yɔal American history. Mɛ la kuɛn kɛ the same thing Sudan tɛ mi yɔal Sudan history. So kɔn wä ta̱n kɛ history dan from time bitat ni guan dɔɔr na kɔn to time ta̱n thin tɛ define. So every generation take a time de. Ji̱n mi thi ji̱ history kä generation du, you have to make a history for your generation. Mi thi ji̱ history kä generation du, you have to make a history. Bi la hero, bi la mar hero ba cioru kɛ bara diɛn mi ja kotɛr kɛl. Jɛn kɛ hero mi ca kotɛr kɛl kɛnɛ kaŋ ma kan tɛr pany ni tɛr kor kaŋ ma kan kɛl. Kɛ hero ni jɛn dhɔl kɔn ŋuan ni bul ti kɔn tɛr kɛ kor kɛ Bentiu. Kɛ hero ni ciol kiɛn thin ba kɛ la cuɔ ŋa kɛ Bentiu rɛy bul cuɛ kotɛr guth mɛnɛ kɛ gar ŋuŋu kɛ ŋuŋu ba kɛ la na. Ci jɛn ɛ jɛn kula bɛc kɛ kɔn wär kɛ canɛ ca lɛ thuɔɔ mɛ ba la wuni ca mɛ tuɔ ŋa la duali kɛ bi duɔr bi la nɛ. Ɛ gat ji̱n ŋu de wä lian ni ŋu ni wä cɛn jɛn. Kam kɔ ram mɛ cuɔn cäŋ ni kor mɛ ci tuɔɔr rɛy bulɛ bɛ. Go̱o̱r kä jɛ wä gat ti kɔn ti wä ko̱o̱r ba kä go̱o̱r ŋuɛn wa ba kä go̱o̱r ba cur kiɛn bi lat. Gat ŋu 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 ni rɛy bulɛ mi nan cuɛ jiɛn cuɛ mɛ lɛl kɛn group de cuɔ mɛ lɛl kɛn cuɔ mɛ lɛl kɛn. Cukɛ succeed kɛ mission diɛn. Ɛnɔ kä Pangak ŋu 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 kɛn ŋu ŋu cɛ cuɔl nhial kɛn gat man cukɛ jiɛn cuɔ mɛ wä käp kɛn rɛy tɛr kidɛ nɔ. Raan bɛ tekɛ history ni kɔn ba la kuɛn kɛn kɛ. There's no way out mi ca history ni kɔn kuɛn. La bä kueth ni kɔn banɛ bɛ la nɛ gak banɛ bɛ cum banɛ bɛ bɛl bɛ lɛ rodan no lan history ni kɔn te kɔn kɔ yɛ lɛn. Ko ci de ko te raan thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl. Mɔ yɛ ŋa kɛ than. Ci de ko te thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl ji̱ raan tɛnɛ mi gɔaa mi ci lɛl. Kä tɛnɛ mi jiɛ mi ci duer thilɛ mi ram ni mi ciɛŋ thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl. So gɔaa wä raan ba jɛ la kam kɛ history kä ba jɛ kam cuɔ̱ndɛ. Tɛn ni kɔn ya kɔn ka malumat. Ka ba ka lat cɛŋ kɛl ni kɔn la thok kɛ malumat kɔn la wä nhiam koor ba malumat goor kɛn ba na kɛn thin ba cur ci lat cɛŋ kɛl ba ŋuŋu me ku me gɔaa koor ran wici ŋuŋu ŋuŋu cɛ malumat ba ka ba lat kɛ openly ba den tɛn ya lat openly tɛn pany ti ya lat openly. Ba bi gɔar kɛ history ca gɔar piny kɛ history ŋa ŋuŋu jɛ ni la käm na information ni nya ŋuŋu jɛ la käm na information ni nya ŋuŋu jɛ la yur yok kɛ piny guɛr mɛni nya ŋuŋu kɛ luäk ba cur kɛn ba ka lat. Bɛ tekɛ top 10, bɛ tekɛ top 15, bɛ tekɛ top 30, bɛ tekɛ top 100. Kä Nuɔr te ci yuɔr, bɛ tekɛ top 3000 kä Nuɔr te kɔn ci luäk, bɛ tekɛ top 100 people ti ca mi lɛl nɛ kɛn. Bɛ tekɛ top ti ba lɛl ti la gɔn ji̱ ran kɛ top 100 ti gulɛ cuɔthin. Ko bi ti kul tekɛ history. And top 100 kɛn ikɔn a yo yuɔr piny bi rɛ cuɔr in kɔn yuɔr yo piny. Top nɛn 100 ti kɔn ci ruac bi rɛ cuɔr in kɔn ruac. Top 100 nɛn ti kɔn in cuɔm kɛ na bi cuɔr in cuɔm kɛ na. Top 100 dɔŋ ti kɔn in ci te nhiam koor bi rɛ cuɔr thin. Top 100 dɔŋ ti kɔn in ca mɛ lɛl mänɛ ŋuan ti kɔn ca mɛ lɛl. La cuɔn rɔɔdu kä history ko history du wä ji̱ leny. History mi wä ji̱ leny cɛn kɛl history kä wä ci duɔl lar dhɔrun. Bɛ ileny. Bi te jɔw nath. Ɛn ba kɛ lɛl documentary ca kɛ lɛl, ca kɛ lɛl documentary, ca kɛ lɛl ɛ ŋuan kä ca kɛ lɛl ni ti ci ne kɛ lat kɔn ni dial. Na dial lɛ diɛn documentary na nyin kɔn, nyin kor dial ka thin. Na diɛn lɛ diɛn ba kueŋ goth kɛl kɛn dial. That's what I say, wun ne goro wun ne ba yɔn cum thin. Goro ŋuan ba wun ŋuan de kɔn ci gɔr ba wun gɔr kɛ kɛn. Ɛn wo cie mi ruac kɛ duŋ tɔrɛ. Ci ruac ni ŋa lɔ ruac kɛ wo bɛ la nɛnɛ ɛ documentary nɛnɛ mi ruac thin. Diɛ wo jiɛ kɛ ba jiɛ ma gar ka de cɛŋ kɛl as long ŋu technology ŋu de la de. Ba bɛ jiɛn video mɛ bɛ diɛn gu ya kä video mɛ kuni kɛ mɛ ruac ram thin ɛ ko tɛr kɛ Nasir. Kä video mɛ ruac ka tuaŋ thin video ŋa̱c ruac ɛ thur mɛ kɛ ruɔn mɛ ni cu ka tuaŋ mɛ ni ku lar kɛ kui̱ Nasir. Kɛ ruɔn mɛ ni ci ka tuaŋ mɛ lar kɛ kui̱ wur mɛ cu a tɔr gilɛ. Kɛ ruɔn mɛ ci dee tuaŋ mɛ lar kɛ kui̱ contribution nɛ kɔn wä kɔn canɛ mɛ gɔaa lɛl nɛ kɛ contribution. Kɛ ruɔn mɛ nɛ kɔn ɛ wal kä cuɔ kɔn jal kɛl wä contribution wä lɛl. Kɛ ruɔn mɛ ni nɛ kɔn wä jal kɛl wä ko tɛr kɛl. Kɛ ruɔn mɛ ni wä tekɛ hero ni ti dial di go̱r ba kä kui̱ lä kɛ jal thin ba päl. Ku contribute ni ji̱n kɛ ti jiäm a ilar cäŋ kɛ ba wä ram mi da luc na jɔw mi da lɛ ti jiäm mi dan mi da logo bi na wä nhiam ɛ ŋu kä guäth mɛnɛ ba lar ba. Mi ci kui̱ mi jiɛ jiɛ rɛl ba ŋu rɛ ba i document wä ji̱ ram mi ci mi jiɛ jiɛ rɛl ci nuɔr ci kɛ thor piny. Nɛy ti thor kɛ Nuɔri piny te ŋu guandɔɔŋ ni ŋu lɛŋ ci guandɔɔŋ ŋu kɛn kɔn thor kɛ na piny. Ji̱n Gudɔŋ mi la ŋu kɔn lɛ ma Gudɔŋ jɛ nɛ na ba lar gatdɛ. Kä ba lar gat gatdɛ. Ba jiök Gudɔŋ mi dan kɛn te kɔn la nak kɛ naath, kɛn kɔn la jɔr kɛ naath, kɛn kɔn la nuŋ kɛ naath kɛ rɛy naath, kɛn te kɔn te nuŋ kɛ jath ba jath bi nuŋ kɛ rɛy Nuɔrä ba Nuɔrä wä na kɛn ni te kɔn te kɛ la te kɛ Jubɛ la yɔr tal pon ni wun ni cuɔr kol lɛ Gudɔŋ, Gudɔŋ jɛ nan ci dual. Ba lar ji̱ nhiamdu kä ba lar gatdu kä ba lar gat gatdu. Mɔ dɔŋ mi dan la lo yur yur pi mi a wä te kɔ contribution ba rɔ tɔp ɛ ŋɛn thiɛ mi lɛ ala kä tɛk yo mɔ dɔŋ mi dan thim cɛ lɛl ku ŋa dɛl ba kɛ lɛl cäŋ kɛl. Nɛn cɛ kueth na ruc na rɔ kueth, lakin cäŋ kɛl bikɛ tekɛ ti documented ko ram mɛ cɛ mɛ gua cɛ kɔ lɛl. Cu personal contribution ba ŋam bi ŋa̱c ni jɛ personal contribution na kɔn kue contribute personally. Ɛn ram kɛ kɔn kue contribute personally. Thil riɛk nɔ personal thil ram ŋa̱c ko ku contribute cienun ɛ cienun kɛ mɛ cienun ku contribute cienun ɛ ladu. Ɛ yuɔr jɔam mi muc ni muɔr, muc ni nyi muɔr, muc ni gat gulin, muc ni gat ruacdu. Ɛ ladu di la ni jɛ. That's your job. Cɛ nɔ cɛ contribution ladu. A ladu mi lɛ ni jɛ ko luɔk cie muɔr ko cɛ ca cie muɔr bikɛ lɛ tekɛ. But contribution community, nyin community kɔrɛ kɛ community. Mi ci participate in kä ci jɔc thin, that mean there is nothing else. Community cɛ wo a ji̱ Nasir. Community cɛ wo kɛ ji̱ Pangak. Community cɛ wo cɛ community Nuɔrɛ a wo mi luɔk gire Nuɔrɛ. Ram mi ci kɔ luɔk Nuɔrɛ bɛ ŋa̱c wo mi dan caŋ kɔ luɔk. Gat ci kɔn gɔrɛ bɛ lar mi dan mi gɔrɛ mi dan. Gɔr ŋä kɔaŋ mi dan. Mi thilɛ kɔaŋ Junior Dɛŋ mi dan dɔŋ cɛ dee gɔar. Mi thilɛ Nyabuɔy mi dan dɔŋ cɛ dee gɔar. Ɛ part of the history. Mi dan ci ɔ da̱ŋ ram mi gɔr ŋä ɛ Thibit. Wur mi alɛ Thibit col jɛ ram mi cu ŋä gɔar. Ram mi dan ɛ gɔr ŋä mi gɔr mi dan la muc ŋä ka mi cam ɛ gar mi cɔal ɛ kɔaŋ ɛ gar mi cɔal ɛ ŋa. Ɛnɔ ti diaal bikɛ jɔc kä history cɛn kɛn. A jɛn contribution community. Community jɛn nɔ wä nɛ jɛn mi lɛ duɔr. Ɛ ka la thil lɛ jɛn nɛ ɛ lɛ yɛ kä cie muɔr, that's not community. No, kɛnɛ wu yɔ yuɔr piny kä community Nasir, community Pangak. No, cɛ jɛn ba. Community ɛ Nuɛr kɛ liw Nuɛr. Luɔ̱ŋ ran ɛ luɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ cia maar yɛn ɛ jɛ. Luɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ thil yɛ mi rom yɛn ɛ. Lakin luɔ̱ŋ jɛ kɛ wä ca wä community. Ɛ jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Cɛ ca kɔn jɔ ji̱ mi duɔr tɔ, mi duɔr mi yɛ thop kɛ thil camdu, ca ŋɛ tɛ cuedu. Ɛ jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Luɔ̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱p lat duɔ̱ɔ̱p ma kɛ nhiam ma bi na jiök cɛ na luɔ̱ŋ cɛ mɛn kɔ lɛl cɛ mɛn yuɔr piny. No, cɛ jɛn. Ŋa̱c kɛ jɛ ni ti kɔn ni ci lɛl kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c kɛ jɛ ram mi ci kɔn luɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛ lɔ jɛ ram mi ci kɔn luɔ̱ŋ bɛ ku lat jɛn. Ci wun mi bi lat ji̱n dɛ kiɛn ni yɛ wura ŋän dɛ wula cɛ mi kɔ lɛl cɛ na ku luɔ̱ŋ la ma mɛn bi lɛl. No, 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 it's not. Ba lar a diɛn mi lɛl kä duɔ̱ɔ̱r ku luɔ̱ŋ mi dan gat tɔaŋ mi dan cuɛŋ kɔ mi thil gat tɔaŋ cuɛŋ kɔ lɛl gat tɔaŋ kɔ lɛl. That's it. Jɛ nan ba kul ŋɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Kä ba ŋa̱c gat kɛ gua̱a̱r a cɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Lakin without mi ruac ni ŋän cɛ mɛn kɔl cɛ who, what is the evidence? Kä thi ram lat jɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Evidence ɛ wä tɛ ram lat jɛ ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r cɛ lat. Nyabuɔy cɛ mɛn kɔl ɛ mɛn kɔl ɛ. This is how. Min dee lat yɛn diaal, yɛn dämaarä diaal, kä yɛn nyiamaarä diaal, ti kɔn te kä social media, mi liɛŋ ŋä, yɛn nɛn ram mi nhɔw Nuɔrä, mi nhɔw Nuɔrä, bi profile bi ɛ gɛr ti wur cɔal a Tɔr Gilɛ. Profile bi ɛ gɛr this week kɛɛliw, juɔmɛ kɛɛliw, tɛmɛ nɛ walɛ mɛ, wä mani cäŋ kä bäkɛl kɛ cäŋ kä bärɔw kä juɔmi, jiɛ din a profile kɔn kul nyɔl within. Din a ciɛ profile bɛ gɛr walɛ ba ba lar jɛ yɛ cäŋ walɛ mɛ, cäŋ wur mi cɔal Tɔr Gilɛ. Banɛ profile kɔn, banɛ kɛ gɛr. Kɛ dämandan Tɔr Gilɛ as a hero, kɛ 2025, cɛ kor, cɛ tɛr, kä cɛ waŋ na cɛ lɛp kä wunɛ nɛ guɔn tɛran, jaŋ. Guɔn tɛran nyiŋ kɛ kɔn, jaŋ. So, a jɛn walɛ mɛ cäŋ hero nɛ, banɛ jɛ lɛl nɔnɔ, ɛn hero mi gui mɔ, mi ci gui Tɔr Gilɛ, mi tɛra mi gui diɛn mɛ, mi gui mɔ hero kä ji̱, kuäŋ ni jɛ, biɛ puɔth. Kä kɛn gat diaal tëë kɔn te ko̱r, mɛn gat tëë kɔn ni, ti ŋäcni kɔn diaal. Cɛ bi jiök, cɛ bi puɔth ni ji̱, ji̱n kuäŋ ni nɛ Tɔr Gilɛ kärɔa, but mi lor den jɛ honor kɔn diaal Tɔr Gilɛ, kɛ cäŋ walɛ mɛ. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ in wunɛ nɛ, duundɛ ca lɔ Nuɔrä. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ wä Nuɔrä cuŋ kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c wä Nuɔrä jäl kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c wä lat kɛ ŋɔa kɛɛl kɛn. Cɛn ti kɛ person mɛ lowi, kärɔa dee diɛn, kɛ lowi jɛ ra koni ŋɔl a ruan wä ra kɛ wä duel kɛ mi a ran nɛ bä kɛ mi ca ran lɛ nɛ. Ran mɛ guiy mɔ, mɔ special kä ji̱, mɔ hero, please. Kuɛ jakä wä bi thurɛ dɛ, biɛ kui̱ nhiam. Ɛn ran tɛkɛ däman, tɛkɛ nyiman, mi yiëdɛ jiɛn kɛ jɛn cäŋ dan nakɛ Tɔr Gilɛ bä, you need to put it, biɛ kui̱ kä profile. Banɛ jɛ, banɛ kɛ remember kɛɛl ɛ ŋa̱rä kɔn hero nɛ kɔn ti ci tɛɛl kɛ cäŋ kä diɔk, kä pay. Mani hero te kɔn ci tɛɛl, mani cäŋ walɛ mɛ hero nɛ kɔn ti ci tɛɛl kɛ cäŋ walɛ mɛ kɔn nyɛn kɔs kɛɛl ɔ, gua̱n tɛɛr ran kɛɛl, gua̱n tɛɛr ran jaŋ. So cause kä gua̱n tɛ̈r anɛ ja̱ŋ jɛn bä te thi̱n. Mani cäŋ bä gua̱n tɛ̈r bɛ juucɔ. So cärɛ dämär ci nyɛ gua̱n tɛ̈r anɛ ŋu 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 personal no. Politic gol. Politic mi la nɛn ŋä mɛ cɛ wä kuɛ jɛ ŋa cɛ politic. But gua̱n tɛ̈r puɔ̱nydɛ mi wi̱cɛ muc kɛ biɛl bɛ i̱ joc. Gua̱n tɛ̈r mi la muc biɛl bɛ gua̱n tɛ̈r naŋɛ la biɛl ɛ kɛl. Ma ma dɛɛr naŋɛ biɛl ɛ ma dɛɛr. Ma ma car naŋɛ biɛl ɛ ma car. Cu gua̱n tɛ̈r muc biɛl nyin ŋuan ku muc biɛl nyin ŋuan bɛ tɛ biɛl ram bi kun thin bia gua̱n yɛn ram di diɛn ɛmɔ. So gua̱n tɛ̈r muc kɛ biɛl ɛ mi muc biɛl ɛ pany. Cɛl ma ni ɛ na ko wi̱c muɔ̱n gak na kɛ cietan ba wä cietan ni jɛn ni a ram mi jiɛ lɛ ti ti jiɛ. Ca kueŋ kä darkness, ca kueŋ kä mi col col cietan. Ko wäär col thi mi nɛy ni ca kueŋ guäth mi car. Ɛn gua̱n tɛ̈r ɛn cietan. So ko ca identify nɔnɔ identification dɛ. Ca kuoth ca kueŋ kä light ca wä bɔyɛ. Ko moc na ti nyin gɔw yiëë na kä moc na kɛ kuän kä moc na kɛ nhial kä moc na kɛ pi̱w kä moc na kɛ juɔm pudɛ. Ca kuoth ca kueŋ kä ti kɔn ti tɔ light ti kɔn ni bɔy bɔy. Identification na nɔ kuoth. Identification duŋ kuɔth bɛ kuën yɛ gɔaa mi kui̱ jɛ nɛ wän mi pali ya kuoth bɔyɛ. Ka ram mi ŋun ti gɔw ka ram mi la ti gɔw. Identification duŋ cietan ca wä cia opposite ca wä cietan ram mi jiɛ ŋar nyin ku ŋar culɛ ram guan ma cakal ni nä kɛ gaat nä kɛ män tuɔ ko̱rä. Ca identify nɔ guan tɛ ɛn cietan mi kuala ŋa̱c kɛ ni ram mi cietan ka ram mi a ram mi gɔaa. So this identification kɛn rɛ tiek kɛ diaal. So gua̱n tɛ̈r ɔ bi identify as a gua̱n tɛ̈r ɔ mi näk ji̱ kä waŋ tëëku kä ŋun muɔɔr kä näk guur kä näk gaatku pen ji̱ mi̱eth pen ji̱ tɔ̱ɔ̱c. A jɛn gua̱n tɛ̈r ɔ. Gua̱n tɛ̈r mi la bi gua̱n tɛ̈r mi di̱i̱t mi la wa nuɔ̱ɔ̱n jɛ bɛ mi di̱i̱t jɔl kɛ lä nɔ gua̱n tɛ̈r ram pen ji̱ gua̱ tɔ̱ɔ̱c. Gua̱n tɛ̈r ram mi pen ji̱ mi cami gua̱n tɛ̈r ram mi näk muɔɔr gua̱n tɛ̈r ram mi näk guur gua̱n tɛ̈r ram mi näk gatdu. Kä kɛn ji̱ tɛ̈r jɛn gua̱n tɛ̈r nɔnɔ. The same thing kä kɔn ɛn ja̱ŋ näk kɔn camɛ kua kɔn. Nä man nä kɔn ŋur na yɛn mi cɛ na nä kä rɛy gan wäär nä na cim nä na kä bin tim te te panyɛ cɛ na cuar cɛ na nä rɛy lɔkä cɛ na nä rɛy Nasir cɛ na nä rɛy Gaja. A jɛn gua̱n tɛ̈r. What kind of identification ja̱ŋ mi bi go̱r? Ja̱ŋ identification ja̱ŋ mi gɔaa kä ja̱ŋ luŋu mi dhil wä gɔaa kä ja̱ŋ thilɛ mi gɔaa kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ jɛ nuŋ ji̱ dee bi bar ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱ na kɛ nhial kɛ tayarä. Identification gɔaa min dee jiɛ mi dee ku ja̱ŋ cɛ nɛn. Mi dee wä di bar ku ja̱ŋ di wä ja̱ŋ a ram mi gɔaa ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ cɛ ram mi gɔaa ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. A jɛn wath ka̱n ɛ kucɛ jɛ ram mi kui̱ ŋɔa jɛ ram mi näk na jɛ ram mi cam jiɛc. Ku ŋɔa jɛ cam kɛ jɛn kä ŋut ɛ cɛ riɛŋ ku cam jiɛc cɛ la riɛŋ. Cam jiɛc cɛ ŋiak kam nyin wee mun diaal cɛ riɛŋ. Cam jiɛc mɔ cam jiɛc cieŋ ca nɔ America mi di̱t lɔ jɛ ŋut ɛ cɛ ram mi kärɛ wä America mi cɛ ram mi ŋut ɛ tɛ gua̱diɛn go̱rɛ wä thi̱n cieŋ ca juɔ̱n ɛ cɛ nyin America dee wä tɛ gua̱diɛn mɔ na thi̱n. Ɛ ram nan ci lɔ jɛ rɔŋ. Cieŋ ca nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya ca käm nyin ŋot ci lɔ jɛ rɔŋ dee ŋut dee na kɛ wä bi ti mi inɛn ci pi ma dee ŋut dee nyin kɛ pi wä te ma tɔ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi cam ɛ jɛ ram min jiɛ ɔnɔ min cɔal ɛ gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ ti diaal tekɛ puɔ̱ny jäŋä. Ti jiɛ la tekɛ diaal tekɛ puɔ̱ny jäŋä kɛ diaal. Mëë ci ran ji̱ jɛ la kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋäcni jɛ cam jiɛc. Ŋäcni jɛ gua̱n tɛ̈r. Ŋäcni jɛ wä jɛ nɛ ram mi näk nath. Ŋäcni jɛ ram mi waŋ nath. Ŋäcni jɛ ram mi ŋun nath ram mi jɛ jɛl kɛɛl kɛ ja̱ŋ cäŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ŋäcni jɛ ram mi jiɛ ŋut nath näk nath ma yɛ nyi nath. So mi ciɛ jiɛ cu päl deri yɛ nä ko jɛn bɛ i̱ bɛ nä kä bɛ muɔn nä kɛn guur a cäŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi jɛ la kɛɛl kɛ ja̱ŋ nä. Ko jɛn bɛ ko bɛ i̱ bɛ nä. Bɛ ko bɛ i̱ bɛ nä. Thilɛ gua̱n tɛ̈r mi di identify gɔaa. Mi di wee gɔaa kɛ gua̱n tɛ̈r di wee identify jek. No, gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r. Ram mi näk ji̱ a jɛn gua̱n tɛ̈r. Mɔ yɛn kɛ tham. Mɔ yɛn kɛ tham. Ram mi näk ji̱ a gua̱n tɛ̈r. Kä ram mi jɛl kɛɛl a gua̱n tɛ̈r di kul da̱a̱ di kɛn a gua̱n tɛ̈r. Ram bä bi bä näk kɛn a gua̱n tɛ̈r kɛn di kul da̱a̱ di. Nɛy ti kɔn la da̱k kɛ nɛy ti kɔn la ba na bä näk kɛn ba da̱a̱ ɛ jɛn na dhol la ɛ kä dhol dhɔr mɛnɛ. No, cɛ nyɛn ɛ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ bɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ gua̱n jiɛn bɛ kɛɛl ɛ gua̱n jiɛn. Ɛ näk nath bɛ kɛɛl kɛ näk nath. Ɛ mäc nath bɛ kɛɛl kɛ mäc, jɛl ɛ kɛɛl ɛ mäc nath kɛ kuël, jɛl ɛ kɛɛl ɛ kuël. Ɛn jɛl kɛ kɛɛl ɛ ja̱ŋ ɛ wä kɛn jiɛk kɛ duŋ gɔw kɛ ci rɛ jal kɛɛl ɛ ja̱ŋ ca ciɛ man kɛn dɛ bä nä. Bä kɛ nɛy ti gɔw ca ciɛ man kɛn dɛ bä nä mɛ dɛ kɛ jal kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bä kɛ nɛy ti ci thɔc ji̱ cɛn ca cɛn ca lɛl kɛn ca man dee nä kɛn kɛn ɛ gaar ku kɛ ji̱ cɛn. Ko nak kɛ man kɛn ɛ gaar kɛ nak kɛ dɔŋ kɛn kɛ ji̱ cɛn. Jɛl kɛ kɛɛl gua̱n cɛn mɔ yɛn kɛ tham. That's mean nɛy tɔ di ka identify di kɛ ji̱ cɛn. Ɛn ram mi jɛl kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä lät kɛ kumɛ ja̱a̱n ba la ral jo cɛn kɛl guur dɔŋ mi dan gua̱n cɛn kɛ guur mi dan gua̱n cɛn cɛ nuɔrɛ kɔn kä cɛ nuɔrɛ yɛ kɔn kɔ. Kä cɛ Nuɔrä cɛ kɛ cam. Kä cɛ riɛm Nuɔrä cɛ kɔa. Ba la̱r kɛ raan, ba la̱r garan. Kä ba la̱r nyaran, kä ba la̱r ciek ran. Mëëdan dhɔr ciɛn ni ci na kuën thi̱n. Dhɔr mɛ tëë ciɛn, mɛ ji̱ kɛ ji̱ ciɛn ni ci na kuën thi̱n mëëdan. Kä dhɔr ram mɛ cam jiɛ ci na kuën thi̱n mëëdan. Mɛ la dak na. La bär kɛ dhɔr ji̱ dhɔr mɛ kɛ dar, kɛ dar. Guan cieŋ, guan doni mëëdan, ɛ dar mëëdan cɛ na kɔc. La ca mɛ ji̱ nath. Kä ram mi ci ŋuɔl pik. Ca nhɔk cieŋ nɛ mɛr kɛ mɛ ti kɛ lon, mi ci lon, ca nyɔŋ kɛ lon. Ram mɛ na ŋi̱n a kä cɛ pi̱i̱ na ram mɔ ba ram mi jiɛ cɛ ram mi gɔla bɔr kɛ ŋa mɛ na dor cɛ la cul ji̱. Ni dhɔr ran wal ci na kuën kɛ jɛ ram mɔ. Ɛ di lɔc. Ba mi dun an kiɛ nyɔ lu ji̱ ɛ di lɔc ŋa. Ci ni mɔ ji̱ cieŋ tɔ kɛ di lɔc mi kuën dhin ba kɔn cɛ ram mɔ di lɔc. Jɛ la lo̱k kɛ ni wä bi kuɛn dhɔr mɛ kui̱ ji̱ kɛ gɔaa. Dhɔr mɛ kui̱ ji̱ kɛ gɔaa bi na wä thiec. Kä dhɔr mɛ tɛɛ di ba ji̱ dhɔr ci nyaŋ wä mɛ ya. Kɛ pɛk. Mëë dan ca na kɔn na kɛn duɔŋ wun na kɛn ɛn ba lɛr ji̱. Duŋ bä kuɛ dhɔr ba ji̱ dhɔr mɔ mëë dan. Kɛ dee di jiɛ mëë dan. Kɛ ji̱ cɛn la nak kɛ na kɛn. So ca ŋu kɔ ka lo̱c kɛ na kɛn, kɛ lo̱c na kɛ ji̱ cɛn. Kɛn la lo̱c kɛ na kɛn la nak kɛ na kɛn du dhɔr la bath na thin nak kɛ na kɛn thin kɛ ji̱ muɔn. Kä mɛ kɛ ji̱ kuth ni kɔ la ti la lɛr kɛ kuth ti la tekɛ jɔɔk ti kɔ la wä kuth ba ji̱ cieŋ mɔ cieŋ ji̱ nɛ tɔ nɛ kä man dɔɔk diɛ nɛ la wä kuth ni. Ca ŋa kɔ nɛ kɛ kuth mi dan tɔ ŋa kɔ nɛ kɛn mi dan. Ti kɛ kɔn tɔtɔ ji̱ cɛn ji̱ kuth ni kɔ la wä kuth ni ti la wä kä falata nɛ wä na wa lɔ goro kɛn la wä dee tɔ kɛ ji̱ wal. Cɛ rɔɔdɛ dui̱r wun ni mi ca kɔ la guut dɔŋ ca dhɛ lar ji̱. Gua̱a̱ bɛ ji̱ kul ben te fany ci ɔ tekɛ rɛk ca wee kur na bi kur a buarɛ bɛ buarɛ mar wi̱i̱ buarɛ ni kɔ kiɛn bɛ ku jal kɛl kɔn tɛr ko ni kɔn jɛl kɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal tekɛ buar. Nɛy ti kɔn nɛy ni jɛl kɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal tekɛ buar. Mɛ raan Pangak ŋa̱c kɛ buar mi lɛr kɛ Pangak mi cɛ na kɔn na Pangak wi̱i̱ kɔlɛ Pangak kɛ ta̱a̱ mi na ŋa̱c kɛ jɛ tɛ buar. Lo̱w Pangak mɔ cäŋ walɛ. Ko tɛ buar mi ŋäc yɛ ŋa̱c kɛ ji̱ Pangak. Cu ni kɔn tekɛ Nasir ŋa̱c ti lɛr ti jiɛ kɛ Nasir tekɛ buar kiɛn kɛ Nasir ti ŋa̱c kɛ ji̱ Nasir. Ni ti kɔn ni tekɛ Kobɛ tekɛ buar kiɛn kɛ Kobɛ ŋa̱c kɛ ji̱. Ni kɔn tekɛ Ulaŋ ɛnɔ, ni ti kɔn tekɛ Yuay ɛnɔ, ni ti kɔn tekɛ Binti ɛnɔ. Ji̱ ciɛn na ŋa̱c kɛ kɛ. Cɛ wä kui̱ kɛ kɛ. But ca kɛ pay bɛ päl, but ca kɛ dee päl. Koni kula gua dhɔr a bi la dhɔr mɔ dhɔr mi jiɛ ci na kuɛn thi̱n. Nyaadiɛn la tɛ lɔrä dɔŋ da dɔŋ lɔr nɔ nyaadiɛn ca dee kuɛn. Jɛ la dual kɛ ji̱ ko̱kän ba ji̱ bi gaat kä ji̱ dɔŋ lɔrä ci kuɛn kä ca nyaadä kuɛn. Ko ci kuɛn kä cieŋ nuɔrä mi dan. Nɛ di kɔn tɛ buar ci kuɛn. Tɛn pa ji̱ tɛ pɛl ari ji̱ mi wa kuɛn wa nyal go̱r dhɔr mi jeli kɛ yuk dolar wa kuɛn. Ɛn kuɛn ɛmɛ ca pa jiɛ bi gua̱dɛ ben ba lɛ ni ŋuɔth piny bi na kuɛn kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱. Ba lu ba lu ba lu kɔr mɛn ca kam raan ca fär kam nyal lɔr. Ba lu kɔr ba lu wa jiɛ jiɛ kɛ ba jiɛ kɔr mɛ kɔr ŋuɔth kan ba lar nyal ba jiɛ nɛ ti jiɛ kɛ. So kɔr luɔ̱c ni ciɛŋä dan ni wal mi la kam ni raan cuɔdɛ. Ram mi jiɛ ram mi jiɛ ram mi gɔaa ram mi gɔaa. Ŋuan wä lo̱c ciɛŋä dan ni wal kä mi la bur kɛ ram mi jiɛ ram mi jiɛ ram mi gɔaa ram mi gɔaa banɛ gɔw. Raan ci rum wä gɔy kɛ wunɛ ni ɛ bä bä gɔaa no. Yes, this history change ni gur kɔn jiɛ ni bä gɔaa lakin ŋuɔdɛ ba i̱ gɔr amath. Ni gur dɔŋ kɔn jiɛ but ba i̱ gɔr amath. So mi ni lar yɛ jɛn wɛn wä nɛ walɛ mɛ. Ɛ tiɛm kɛ däman an tɔr gilɛ. Kɛ mi gɔaa jɛ lɛl tɔr gil tɛ pac mɛ tɛ gaat kɛ tɛ nyier. Ɛn ram bɛ wä cɛn kɛl dee nyaadɛ kuɛn ɛ gat tɔr gilɛ, why not? Kɛ tɔr gilɛ wut wut mi gueth. So kä nyaadɛ wa jiɛ bi nyaadɛ nyamɛ nyaa tɔr gilɛ dee kuɛn ɛ gatdɛ. Bi rɔ ju tɛth kɛ nyamɛ ay ni nyaa tɔr gilɛ nɛ ay ba kuɛn ɛ gatdɛ. Kɛ tɔr gilɛ wut pac. An kɛɛr kɔlɛ jakä raan kä wunɛ bi ciëndu bi kɛɛdu bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɔr gilɛ ci kɛɛdɛ cɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ba raan ba kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ciɛn ca lar ɛ ji̱thɛ ɛ ba jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dey kɛ. Jiath puɔ̱nydɛ ba ŋi̱i̱c kɛ dey kɛ. Ɛ ɣöö jiath mɛ kɛ dey ti dee cam kɛ dey kɛ dee cam jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dey kɛ. Ni raan kɔn diaal ba ŋi̱i̱c kɛ lɛr kɛ. So jɛn di bab lar yɛ walɛ mɛ bab joni yɛn ni kɔn ca cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ni di jɛn bärɔw ti ci lɔ tɛth kɛ yɛ ti ca duɔth ŋuɔt ti aŋ kɛɛli. Lɔ jɛ tɛth ɛ yɛ lɔŋ kɛ ɣöö ca bä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kui̱ dämandan. Na tɔr gilɛ kä ɣöö banɛ jɛ bɛ nam kä banɛ jɛ bɛ jak kä ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛɛt jɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ mi gɔaa cɛ lɛl kä banɛ dämandan ɛ kaŋ makanɛ. Ɛ dɛɛŋ banɛ jɛ moc thank you kɛ lar ya lar däman kuɛ ŋuɔ̱t kuɛ continue. Kärɛ däman kärɛ let down kɛ kaŋ makanɛ. Kärɛ däman ba kueŋ kɛ history kaŋ makanɛ. Kärɛ däman kärɛ let down kärɛ däman kärɛ jakä wunɛ nɛ. Ɛ ba par wi̱i̱ kɛ bɛ däman bɛ wä lɔrä. Cɛ däman cɛ col kä cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat banɛ ruac thin cɛ kɛl kɛ history Ka̱a̱ŋ Makanɛ mi wä gualɛ lɛ wä ben bin a ruac kui̱ Ka̱a̱ŋ Makanɛ. So ɛn raan kä kɔn tɛkɛ history ma gɔaa mɛ cɛ lɛl rɛy Nuɔrä. Mal Kuɔth bɛ duɔth kɛ yɛ kɛɛl.